Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ бӕрӕг кӕнынц, Дзӕуджыхъӕуы скъолаты тӕвдхӕринаг сабитӕн куыд цӕттӕгонд цӕуы, уый. Ӕркастысты Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ дӕр. Ӕппӕт скъолатӕн дӕр ис аходӕны иумӕйаг хыгъд. Ныййарджыты фарстатӕн дзуапп раттыны тыххӕй адӕмон фронты уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы 48 скъола ӕмӕ фӕндзӕм гимназ. Ахуыры азы райдианӕй мӕй дӕр нӕма рацыд, афтӕмӕй иуӕй-иу ныййарджытӕ скъоладзауты хӕрдӕй разы не сты. Хъаст бахӕццӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты штабмӕ дӕр. Зӕгъгӕ, дам, Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм гимназы сабиты аходӕн вӕййы уазал. Активисттӕ ӕвӕстиатӕй ахуыргӕнӕндон бабӕрӕг кодтой. Скъолайы хӕрӕндоны ис ӕртӕсӕдӕйы бӕрц бынаты. Абоны менюйы макъаронтӕ карчы дзидзаимӕ компот ӕмӕ дыргътӕ. Адӕмон фронты эксперттӕ хъӕндзинӕдтӕ нӕ рабӕрӕг кодтой. Бӕстыхӕйттӕ сты сыгъдӕг, хӕринӕгтӕ та хъарм. У нас Ӕртӕ стыр переменӕйы нӕм вӕййы. Фыццаг уал бахӕрынц фыццӕгӕм кълӕстӕ ӕмӕ цыппӕрӕм кълӕсты иу хай, дыккаг переменӕйы дыккӕгӕм кълӕстӕ ӕмӕ цыппӕрӕм кълӕсты дыккаг хай. Дарддӕр та ӕртыккӕгӕм кълӕстӕ ӕмӕ цыппӕрӕмты иннӕ хай. Хӕрӕндоны ис ӕртӕсӕдӕ бынаты. Нӕ куысты фӕткы афтӕ скодтам, цӕмӕй сабиты раз хӕринаг хъармӕй ӕвӕрӕм. Кӕд фӕндзӕм гимназы хъарм хӕринаг 1000 сабийы хӕрынц, уӕд 48 скъолайы та ӕрмӕст 300. Уый тыххӕй ам хӕринаг тӕвдӕй ӕрӕвӕрыны фадат дӕр ис. Сабитӕй чидӕр дзидза уарзы, чидӕр кас, бирӕтӕ та кӕсаг. Хӕринаггӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй йӕ тӕбӕгъ чи раафтид кӕны, уыцы скъоладзаутӕ фылдӕр вӕййынц. Хӕрӕндоны куыстмӕ ам дӕр фиппаинӕгтӕ нӕ рабӕрӕг. Мах куы рцыдыстӕм, федтам хӕринаг хъарм у, сывӕллӕттӕ хӕрынц ӕмӕ Ӕндӕр ма ноджыдӕр мӕнӕ 48 скъола федтам. Мӕнӕ къухсӕн хсӕз умывальникӕй цыппар нӕ куыста, фӕлӕ мах раз райдыдтой сӕ цалцӕг кӕнын ног смесительтӕ ӕмӕ уыцы фарстат лыг уыдзӕн. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕрмӕст хъӕзтыты фӕстӕ нӕ бӕрӕг кӕнынц скъолаты хӕрӕндӕтты куыст, хъарм хӕринаг ахуыргӕнинӕгтӕн куыд дӕттынц, уымӕ сӕ хъус дарынц ӕппынӕдзух. Ацы ахуыры аз дӕр ахӕм куыст алы къуыри кӕндзысты республикӕйы ӕппӕт скъолаты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзапарты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ.